Germania ne sellisel kõlama, et need jõuaksid pärame poliitikuteni, otsustajateni. Seda me täna ju siin teetegi. Ei maksa karta, et teie arvamusi mõjuta poliitilise otsuseid. Mõjutab ja kuidas veel. Vene välisminister Donald ja välisminister Lavrov istus samamoodi Euroopa Liidu ja NATO ministritega ühise laua taga ja seda arutati avalikult sõnumiga Venemaale, et saame aru, et kiibid ei ole teie vastu, vaid et on eelkõige selleks, et tõrjuda võimalik kohtu, mis tuleneb Lähis-Idast või Iraanist. Kuiga teie? Kuiga teie vanemad püüavad nagu tänast ühiskonnas vähendada oma personaalset tehnoloogilist teadmist ise oma perekonna raamis? Siis on see väga raske. Kui me oma vahel ei kohtu kokku, Siis meil on väga raske mõista ja väga kergel tuleb muus. Hinna on spati kontrolli alla. Riik tähtis nii-öelda plaanikomitee kehtestas hinna. Üldse, et ei ole midagi, inimesed on loovad, peab olema madalusele. Ja see on see, et tund see toonud. Ja on võimalik. Väga lühinägilik, et see on sama, mis öelda, et mind ei huvita, mis minust saab või mind ei huvita, mis otsused mu elu määravad. Et seda on nagu väga vaja, et julgetakse ka öelda, et mind väga huvitab. Mind väga huvitab see, kuidas riik toimetab ühes või teises valdkonnas ja kuidas see minu elu mõjutab. Mis arvad, et praegu sest majanduskriisist? Ma ei tea. Ma arvasin, et see ei ole nii lahe, kui ta tegelt. Nagu väga-väga lahe. See seltskond kõik, mis siin on ja see paikalik inimesed. See minu, mis on tegelt väga lahe.